Helo na, sŵn i chi, Rodri fi, a wy'n dod o Aberystwyth yng Ngheredigion a'n reiddiol dwi'n dod o Bontypridd. Wel, mae wedi bod yn gyfnod anodd yma'n ddiweddar dros y blwyddyn diwetha gyda phawb yn aros gadre a charw pellter i ddiogelu ein gilydd. Beth am i ni neu rhywbeth y penwthnos yma? Wedi cwbl, mae'n ddydd Gŵyl Dewi i Llun, felly mae gyda ni yng Ngwlad y Cardis. Her gorbennig iawn, chi gweld hwn, ie, her Caru Cennin, a'r Cennin 4 ddim i fan hyn. Y cyfan sydd rhaid i chi wneud yw taflu'r Cennin ac enwebu 3 pherson arall i wneud yr un fath. Gallwch chi ei taflu'n bell, yn uchel, yn gyflym, neu mewn unrhyw ffordd digri. Ewch amdani a chofiwch ddefnyddio'r hasnod Caru Cennin wrth bostio eich fideo chi. Felly dyma nghais i. Diolch. Dydd Gŵyl Dewi hapus i chi gyd o pentre Llanddewi Breddi. Pentre sy'n gyda cysylltiadau gryf gyda Dewi Sand. Felly, cadwch yn saff a cofiwch wneud y pethau bychain. Nawr, rwy'n enwebu chi.